Vámonos. Señor, vámonos. Muchas gracias por ser un público. ¡Tiempo! ¡Me avisa público! ¡Hasta! ¡Responde! ¡Cuando quieras! Bueno, señores, clasificado a la siguiente ronda: Sandero o Mazda. Sandero o Mazda público. A los amigos que están con el Sandero. A los amigos que están con el Mazda. Sandero, señores, clasifica. Muchas gracias. Excelentes amigos, señor. Terminamos el vehículo. Ya venga, última llave, señores, por lo siguiente: Corsa y Corsa, Coupé y Sedán. Coupé y Sedán, vamos a ver. Vamos a ver, chicos. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Arrancamos el Coupé. Espera un momento que viene más, gracias. ¡Listo, señor! ¡Sale!
¿El coupé o el sedán? ¿Coupé o sedán, muchachos? ¡Manos arriba los que están con el coupé! ¡Manos arriba los que están con el sedán!